Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, je viens de présider un conseil des ministres extraordinaire consacré à la gestion de la Covid-19, auquel ont été conviés les présidents de l'Assemblée nationale et de la Cour suprême, les gouverneurs des îles autonomes, des oulémas et des notables. Le samedi dernier s'est également tenu un conseil interministériel où ont siégé les responsables du cadre de gestion et de coordination de cette crise, dont le sous-comité scientifique. À l'issue de ces conseils, après un débat serein et inclusif, et après avoir consulté et écouté les avis de tous les acteurs engagés dans la lutte contre cette crise, nous avons décidé aujourd'hui de faire franchir à notre pays une étape supplémentaire dans la levée des mesures et restrictions que nous avons prises jusqu'ici pour protéger le pays et sa population contre la contamination et la propagation de la Covid-19. Ainsi, sont désormais autorisées la célébration des mariages, les majlis, ainsi que tous les autres événements festifs et les cérémonies religieuses, dans le respect le plus strict des règles d'hygiène et des mesures barrières, notamment la distanciation physique, le port obligatoire de masques, le lavage des mains à l'entrée des lieux de festivités, la limitation maximum du brassage des participants et la prise de température à l'entrée. Dans les mêmes conditions sont également autorisés l'accès aux plages, aux restaurants, aux cafés, aux transports en commun et aux activités sportives. Les établissements scolaires et universitaires seront tous réouverts dans le respect des mesures de prévention individuelle contre la propagation du virus. Le couvre-feu est maintenu mais passe de minuit 0 heure à 5 heures du matin. Il sera néanmoins exceptionnellement suspendu la veille du Nouvel An, uniquement sachant que les festivités de la nuit du réveillon doivent se tenir dans des lieux strictement privés. Des mesures spécifiques seront mises en place dans les ports et les aéroports, surtout pour les voyageurs venant des pays à risque, à qui nous demandons la meilleure compréhension et un accompagnement citoyen. Mes chers compatriotes, ces étapes ainsi franchies dans la levée de l'épidémie exigent de nous tous, et en particulier les acteurs politiques, l'administration, le secteur privé, la société civile, notables et oulémas, une intensification des efforts de communication, de sensibilisation sur le respect des mesures. Ainsi, des actions de proximité doivent être menées pour que la population adopte des comportements responsables, susceptibles de nous protéger contre une autre vague de pandémie, comme cela est observé malheureusement dans de nombreux pays. Dans notre pays, nous avons été alertés ces derniers jours par quelques cas signalés à Mwali, mais fort heureusement, ils ont été gérés et maîtrisés avec efficacité, et j'en remercie la coordination insulaire de Mohéli. Et c'est pourquoi des textes réglementaires seront incessamment publiés pour préciser les devoirs de chacun et surtout définir les responsabilités et les sanctions des contrevenants. Alors, je vous invite, toutes et tous, mes chers compatriotes, à continuer à respecter scrupuleusement toutes les mesures de protection préconisées pour se protéger, protéger les autres et protéger notre pays. Mes chers compatriotes, grâce à Dieu, notre stratégie de lutte contre la Covid a bien fonctionné et produit de bons résultats qui nous permettent aujourd'hui d'assouplir les mesures prises et les restrictions. Toutefois, nous devons redoubler de vigilance et pratiquer scrupuleusement les gestes barrières pour éviter un retour en arrière, un rétablissement des mesures et restrictions que nous levons aujourd'hui. Je fais ici une mention spéciale aux notables, aux ulémas, aux associations de femmes et de jeunes, au personnel soignant, à l'ensemble du corps médical, aux forces de défense et de sécurité, de police, au secteur privé, au corps enseignant, aux médias publics et privés, aux transporteurs en commun, à tout acteur sociaux qui ont tous contribué à faire respecter les mesures de protection. Si nous sommes parvenus à atteindre cette étape aujourd'hui, c'est parce que nous avons fait preuve de discipline collective et de solidarité pour faire face ensemble, à l'intérieur du pays ou à l'extérieur, à cette menace contre notre pays. Nous sommes alors capables de continuer à faire preuve de bon sens et de responsabilité pour que dans quelques mois, nous puissions envisager d'aller encore plus loin dans la levée des restrictions. Plus encore, cette crise a révélé notre capacité à faire corps ensemble pour réaliser les ambitions que nourrissons pour l'émergence de ce pays que nous aimons et que nous souhaitons laisser durablement en héritage aux générations futures. Vive la République, vive l'Union des Comores, je vous remercie. Watukufu wa Komori, hanyu ntsi pia, rwalo hundani, rwalo pvondze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hama de heli mzidjuwao, mzidungao, owade wa covid unu wahadja randzi omwezi wa desambro waho mwaha wapvira, randzi ujere harumwa entsi yahatru randzi omwezi wa avril, hata idje hundra apvaha. Urisomo ndrongoo zindji, sha ndo uka nimshukuriyeni watukufu wa Komori hanyu ntsi pia, heze mpande zontsi, randzi wandru wa mila, randzi emafundi, randzi emashababi, no wandru wadzadze, Mngu ahipvendza, ne madoktera, ho emaswanya, pvo sontsi pia ratsanganyiha pvwadzima, harumwa emasiwa mararu riyaswarifu hapvaha inu, owade unu, alhamdulillah. Rishukuriya Mngu ukaya ufanisa na ntsi za saya, matajiri hanasi, sha Mwenyezi Mungu harisaidiya, owade ngudjakana taabu zindji, na pvo harisaidiya, pvo sisi pvatru radjisaidiya. Epvo nge hayina mfumo rikaufanya Conseil des ministres, swamba interministériel, yahusu owade unu, ili ridodunga heli wendeleao, nizo lazimu rifanye hata rishinde riwaswili harumwa emarunda yanu yaka owade utsiritaabishe. Apvo si ukada sine madhwamana Mngu ahipvendza wahe swiha, emadoktera, nano wasaya, rikada sine majeshi, ne mapolisi, pvoko ngariwashukuriyao enamna wadjitowa wakaya pvo hayina wakati, ze ndrongoo izo ritsindziani, haukaya e conseil yo damba nkado ndzima mfumo, sha wakati rikaufanya nkado mbili na nkado ndraru, rikaufanya Ndzuwani na Mwali na hunu, no rishinde rione e tartibu ya ushinda rijere owade unu. Pvo nge ngarishukuriya Mngu, riwonana juzi, riwonana leo, harumwa pvo rambao conseil extraordinaire, yaani conseil des ministres, sha ketsi ye mfumtsanu heli kokaya rifanya leo. Sha harumwa e conseil yo tsena ripara e raisi wahe assemblée, e raisi wahe Cour suprême, ripara wazee watru ma notables, ripara wandru wa dini, ritsanganyiha apvo ridje, pvontsi pia ritwalii eza lazimu rifanye hosoni iho. Haukaya risomwa ne madoktera no wandru pia uka kapvatsi mndru udjuo ka owade ngodjo roha ntsu ndapvi, pvo nge karina ushindo linda. Karina ushindo linda, lazima rindje ndziani na huswarifu. Yapvo ndja ndziani, ndo ndja ndziani harumwa eza husu ya akiba yahe ntsi yahatru, nena za husu omkontsi wahatru pvoko wo undjia harumwa ya akiba tsena. Pvo nge apvo waziri porte-parole wahe gouvernement ngudjo djadjalize zi détails, sha ha ushashi ndo ukaya emashuhuli yabuliwa yontsi pia. Ze cérémonie za dini, ze hauli na izo pia zibuliwa. Nde hariba ze plage zibulwa. Rihamba ka restriction harumwa ze restaurant zibuliwa. Upande wa sport tsena kapvatsi mba tabu. Ama eza risoma ndo ukaya ngaribuliyao, ha ukaya ngaridjuwa uka Wakomori izo ziwashughulisa. Kadjuwa uka izo ngizo shughulisa ye akiba hatru, sha karina udjuwa urantsi ze mesures za uka uwade utsende wendjeza. Izo romba Mungu ndo ukaya ribuliya, sha itsidje wakati hama ntsi za saya, djaraba ngaredjei udingoni. Na pvo edua raomba Mwenyezi Mungu arikubaliya ndapvo randjiya rafanya hazi. Pvo nge edua romba uyo ka ngarenda usoni. Ka leo ngaribuliyao, na mesures kadha na kadha djohelezwa pvanu. Ngaromba wakati djabe ka apvaha uwade usaulawa, sha ritsike hama ngaredjei udingoni, djerambe ka ngaridoriziya, wandru watsifanya, watsifanya, sha izo piya ulawana nizo ridjofanya. Yapvo kapvatsi ndzindza hamba, itsondo kaya, ngapvo mesures zambwao distanciation, ani kanu wa kontsi u, wandru watsitsanganyihe, ngapvo hobaliya inu mwambao cache-nez, hau masque, ngapvo ka ngapvo dalao, waladhimu wandru wahose mihono, wandru ngwarengwao ye température, izo ndrongoo ngazifanyao hayina usiku. Sha leo inu, ngandzo zindje nvuu, hauka djana, pvwaka wandru 30 harumwa shuhuli, leo inu ngwadjo uka 300. Pvo nge apvo kweli ribuliya, sha ye hazi ngandzo ike nyindji hanu wakati ula wandru waka washashi. Pvo nge apvo kapvatsi kinyume. Kapvatsi kinyume sha ndo tsokaya, elazimu rifanye hazi. Apvo ndrongoo yo nyangu. Mndru djoka ufanya mashuhuli, yapvo ndo udjuwe place alo niyo, apvo amtsaho wandru fulani, ba inde place nilo niyo, haustehi ze mesures zafanyiwa, amtsaho wandru fulani, hauka ndo ndjo shinda ntsahe ze masque niwanike, ketsoka kapvatsi ulo ne masque, apvo ndrongoo, eka ridungo upande uwo, kedjaka ulazimu ikina vudziro. Kedjaka ulazimu ikina vudziro. Apvo hama uwade unu uka udja urisome, uka mndru nafanye shuhuli, heze ntsida zahahe, yadjo shinda afanye. Leo kuna udja upara wandru zihwi zili, nawe place kena ushinda irenge wandru 500. Pvo nge apvo ngaromba Mungu, ukaya izo raona, izo raensha tadje undapvaha. Na mi ngamshukuru tsena wandru wa mila na ntsi, mwashukuriwa wafanya hazi nkuu, niwambe ke hazi leo ngiyo yahao. Hauka harumwa ze texte djoka usinywa pvanu. Ngamdjo sinye décret. Ema ministre wasinye. Leo neka Mungu fanya mashuhuli ngandzo enda tsahe ruhusa. Harumwa mndru fulani. Udjo vumbulwa apvo. Eruhusa yo kaunikiwayo sha apvo ngorengwe dhwamana eke mashuhuli ngadjastehi. Ze ndrongoo no bwafanya. Yapvo ngorengwe dhwamana iyo ngapvadjoka lamanda. Est-ce que ya mapesa, est-ce que ya ndrongoo zindrwadji, ntsuzidjuwa sha, ngapvadjoka lamanda, harumwa mndru udjofanya eka ngadjastehi ze ndrongoo izo. Lamanda ngizo ndraru, ngapvo mapesa, ngapvo ya zindrwadji, sha ngapvo na lamanda ya shikomori iko utolwa, oko iyo, iyo nde muhimu. Pvo nge ena mdjoka fanya shuhuli nafikiri ndo nondo, elize ndrongoo izo shinde zistehili. Yapvo nde mashuhuli. Sha leo hondjo misirini, ndeheli lawiyo, ribale le tapi, mndru arengwe température, ritre masque, ye udjoka uhutubu, ngutowe masque ya hutubu, hata atimizi ya treba. Apvo ndo misirini, hau nde zahauli, hau ndo harumwa, sha, piya ngazifanyao sha ndo uka respecter ze mesures zinu. Apvo lekoli, ze sport izo wizo. Sha tsikandza ni insiste pvanu pvadzima, ndo ukaya ngasina wananyasi walo pvondze wadje. Sisi ndo amba Farantsa, izo kweli. Sha Komori kwatsi Farantsa bahi. Ezadjiri Mwali juzi, wala wananyasi waka Afrique du Sud wahadja. Ndo wabalo wade uwo. Pvo nge wandru wananyasi walo harumwa ze ntsi izo wadjao. Nwaelewa uka harumwa ze aéroport na ze port, ngapvadjo rengwa inu ambao mesures spéciales, makhsus. Harumwa wandru wao. Pvo nge sidjwandza waelewa, zo katsurengwa wataabishiwa, nde kinyume, ngazirengwao namna pvoko eka waroha pvala wendo mdjini au malahoni, wadjo ufanya izo zawapveha wadje wafanye. Pvo nge sidjwandza pvwake mwelewano mwema, harumwa eka mndru adjo aéroport hama djana, ka ngodjo pvala ufanya dakika 30 hendzao, leo inu ngapvo mesures djo kaurenga, ngodjo latsamba wakati, sha sidjo handza relewane uka iyo tsi utaabisha wandru, sha izo piya ngazifanywao, no rishinde riswarifu o taabu yaho wade unu. Epvo nge watukufu wa Komori, hamara ya saya, ngamumbesheni marahaba, hamara ya saya, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, enamna ratsanganyiha, raswarifu wade unu, warisoma, uka ikale uritsanganyiha, Haini ndrongo ngandzo rifanye, ngaridjo shinda zifanye. Heli ratsanganyiha ho wade wa haja, watsuka utsunguwa mndru, tsi mhuu, tsi mtiti, tsi tajiri, tsi maskini, tsi mdrumshe, tsi mdrumme. Yapvo rero waka ngapvo ndrongo kozo uritsanganya, ya lazimu leo inu rizi affronter, rizihimiliye, rihundre shauri yahayo. Leo ze ndrongo pvoko ngatsongao rivurana yo, si wanadamu, kazina ukaza pvahanu. Sha eziritsanganyao, ho wema wahe ntsi yahatru, he faida he ntsi yahatru, ho wema wahatru sontsi piya, Covid hadja harisomo, kasi ushinda rike pvwadzima, pvenge ngamombo Mngu kaya risomo, haridjo ka pvwadzima, riwane no wade unu, haraka ukazi pvanu kamwe pvendze, rike pvwadzima rifanye eza djoka na faida, ne ntsi yahatru, no wana wahe ntsi inu, ne maranya yahe ntsi inu, rwalo pvondze, rwalo hundani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.